Hakha Times nih nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuzaan thawng ka rak chim dingmi hi August ni thum zanlei suimilam pathum le cheu tiang kan theih khawh tawk thawng an rak si hna lai. Vanzang tlang siangngakchia chungkhar nih khuathum ah sianginn an hon. Thantlang peng Vanzang tlang siangngakchia chungkhar hruainak in Vanzang tlang khuaruk chungah Vanzang, Lungding, Tlanglo khuathum hna ah sianginn an hon tiah kan theih. Sianginn kan honnak a ruang cu kan naule kum hnih chung sianginn an kai ti lo i an vaivuan thai lai kan sian hna lo caah a si. COVID-19 lio a si caah kan harsa ngai nain check-gate tuah in milut chuak kan kham lai i a chungtu cu kan him ko lai ti ruahchannak he kan honmi a si. Cachimtu zong kanmah VSC chungin kan i thim. Thlahlawh pek si loin zaanghleicawi in cachimh a si. Puanlang, thantar ah Chin National Flag kan hman i ramhla ah a hme ram Laitlang, Khrihfa labu 533 kan hman tiah VSC President Salai Chan Thawng Cung min in an Facebook cahmai ah an langhter. A tangmi khuathum Sopum, Tlangpi le Farun zong tlawmpal ah sianginn hon kho ding in VSC nih kan i zuam lio a si tiah kan theih. Thantlang Healthcare Charity nih mizaw harsa bawmhnak pek an timh. Thantlang sii-inn a phak i harsat ruangah chawva in bawmhchanh haumi hna cu Thantlang Healthcare Charity THC nih ti khawh tawk bawmhnak pek an si lai tiah an Facebook cahmai ah an thanh. Atulio cu Thantlang sii-inn zong khar a si rih caah damlo ruangah Thantlang sekhan na phak i harsa tuk le chaw le va in bawmhchanh hau na si sual ahcun kan ti khawh tawk bawmhchanh ding in na pawngte ah kan um zungzal. Amah belte THC nih oxygen tu cu kan in bawm kho rih hna lai lo tiah an thanh. August nithum zongah mizaw cheukhat inn ah kal in thazaang peknak siseh, eidin ding bawmhnak zong an pek hna tiah kan theih. Hakha dothlengtu mizapi nih peng sipin zung tender kongah nawlnak le ralrin peknak an tuah. Hakha peng sipin zung nih tender a auh i a soktu le a tingcotu hna sinah nawlnak le ralrin peknak an langhter. Sac phu nih an tuahmi paoh doh le an nawl zulh loin mi zapi nih thazaang kan chuahpimi hi dothlennak caah mi zapi nih kan tuah khawhmi rian sung le rian ngan an si. Cucaah tender lak lo dingin a la ciami zong nih ṭuan lo dingin kan in nawl hna. Nan zulh lo i rian nan ṭuan ahcun sac phu rianṭuannak a bawmtu le rianhma a kaltertu nan si lai bantukin kan in zoh sawh hna lai lo tiah ralrin peknak Hakha Campaign for Justice Facebook cahmai ah an langhter. Dragon Lake Tial Thang cu a ra laimi August ni 27 One Championship MMA ah Song Min Jung he an i phomh ṭhan lai tiah One Championship nih an thanh. Tial Thang cu US ah a ummi a si i Chinmi nih boxing thongh ah minthang kan ngeihmi a si. MMA ah voithum tiang teinak a hmu cangmi a si. Cun August ni 21 US ah tuah dingmi Vaurawng CDF Laipaih zuamnak ah zuamcawhtu an um ahcun aa pai lai tiah theih a si. Rev. Ram Hei cu August ni thum zanlei suimilam pali hrawng Hakha sii-inn ah mual a liam tiah kan theih. Rev. Ram Hei hi Hakha Bethel Baptist Church ah pastor a ṭuan liomi a si. COVID-19 in a zawt caah Hakha sii-inn ah aa thlop. Oxygen zong ni zeimawzat tup in aa thlop hnuah atu bantukin mual a liam hi a si. NLD cozah chang thonghnih kum 15 thonghnih kum 20 ah Chin ramkulh Hluttaw Deputy Speaker a ṭuanmi Pu Tik Thang thonghnih kum 18 thonghnih kum 20 cu August ni thum Mandalay ah lungzawtnak in mual a liam tiah theih a si. Hi kong ah tantakmi chungkhar kan in ngaihchiatpi hna. A dih rih lomi dothlennak rian le Federal Union ramkomh sernak rian cu biatak chuah in kan vun pehzulh lai tiah Committee Representing Chin State Hluttaw CRCH siseh, Chin ramkulh NLD party nih siseh, ngaihchiatpinak cathanh an chuah. August nihnih zanlei Thantlang peng Ruakhua ah COVID-19 mizaw 30 an um i minung pakhat mual a liam cang. Thantlang peng Zahnak tlang khua pali le ramtang hmunkhat chung in COVID-19 check a si i Ruakhua in minung 30 sinah zawtnak hmuh a si cang tiah Zahnak tlang COVID-19 runvennak committee chairman Salai Tial Hram Ling sin in theih a si. Khuali an cheknak hna cu Lungler ah pali, Ruakhua ah 184, ramtang ummi 18, Thangzang i inn pathum, Fungka inn pathum tiin an check hna. Positive minung pathum hi Ruakhua lawngte an si tiah kan theih. Hakha peng chung COVID-19 raldohnak rian cu August nihnih thonghnih kum 21 HBA khompawng i Women Department Center ah zung hon in thawk a si cang tiah kan theih. Hi rian ah volunteer in aa pumpemi sibawi, siamahte le Khrihfabu kip in a bawmtu caah HCMF nih ṭuanvo an lak lai i herh dangdang tampi um rihmi cu Khrihfabu, organization le pumpak in ramchung ramleng nan ti khawh tawk i tel cio ding in kan in sawm hna tiah Secretary Rev. Van Tiam sin in theih a si. Ṭuanvo ngeitu ah Rev. Chan Peng Hmun, Chairman, Rev. Van Tiam Secretary, Rev. Ngun Min Treasurer, Rev. Ni Cung Thang Implementation Director hna an si tiah kan theih. Tuzan The Hakha Times kan thawng chimnak hi hi vial hin kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. COVID-19 ral ṭhalo lak in siseh, ralkut in siseh, nan zapi himbawm cio hram uh.